Belai kino kharik ma hisa ma beli ka sai phai kwa bukha TV abiri songwai short film khanai bina zomotia borok bini busai kene asung sama yakari thangka busani mongke aliyo zomotia tai bina zomote ni bagi short film khai phaimani abiri songbai tai bina zomotia ni blog channel dongo asuk srai jaro borok nei asung sama yakari ma thangmani belai kino dukhu nango oma haisrai jaro logo bo belai kino samung kahap khai phaiki bina zomotia lukwa kisa comment box comment khalai sadi asrai jaro asung sama borok nei bukhung nei yakari ma thangmani aliya zomotia bai bina zomotia belai kino kha khamjangnai ba khari phun hisa manpili nai tongdi manpili bukha TV 우주노 가보 저케레 은근 늦장 마시 정근 춤을 보더라 사동 십사